Pero Hesus ke bo por kambia pa hasi su boluntat. E di awenochi ta e ultimo yamada pa nos bira yu di Dios i pa nos salba den nòmber di Hesus i den mes Hesus Hesus ta yama nos. Laga nos resa. Gloria na Señor. Danki Hesus. Mi tabata sa ta un persona ku a bini a komprondé Hesus. Komprondé Hesus, un hóben den su hubentut ta disidi ku ta sigui Hesus. Mira Dios bendishoná bo. Disidi ku ta sigui Hesus. Sigui Hesus. No wak atras. E kos di atras e ta kaba. Mi ruman, Hesus so por sepa bo. Gloria na Señor. Bo ta sigui Hesus. No wak niun hende, no wak bisiña, no wak kasá. Ma lem a kansa bisa mi ta bira un brasa besi. E son aki m'a bisa bisa hoy bia e ruman aki ta un ruman ku ta doño di un iglesia aki na Kòrsou. El a komprondé Hesus su bos. Gloria na Señor. Danki Hesus. Dios bendiciona bo mama. Sigui Hesus. Mi ruman, sigui Hesus. Danki pa Hesus. Hesus so por hacié pa bo mi ruman. Niun otro por hacié pa bo. Danki Hesus. Tin mas hende. No wak iglesia ni wak pastor. Gloria na Señor. Danki Hesus. Tin un persona mas ki bisa mi ke sigui Hesus. Rumannan, bo no tin bida den bo man. Mira poko dia ku un auto dal un truck pick-up a dal tras di un auto. Un mucha hoben di dieskuater pa diesinku aña ku yen bida. En por imaginé ku awe no tei mas. Mi ke puntra, El a bisita Hesus? Anochi mi ke puntra bo, bo por ta hoben, bo oportunidat ta pa bo apseptá Hesus, ma bo por ta hende grandi, wak bo no sa ki ta bai pasa mañan, wak si bo muri fo'i Hesus, kiko bo ta bai bisa Hesus? Wak ba mira e plan di salbashon, ba mira kon Hesus ta yama bo. Bo ta bai neglisha Hesus. Hesus yama un bia mas. Laga nos resa. Amante Hesus, awe nochi Señor bo usa mi como instrumento y mas esfuerzo pa mi yama e ser humano. Pero Señor mi por haci mas. Loke abo como nos Dios ta haci ta bo ta kibra corazonnan. Bo ta hasi kurason di piedra bira kurason di karni, pa nan komprondé plan di salbashon i por ultimo nan salba. Pero Señor, awenochi nos ta mira ku tin algun nan no a komprondé. Señor, awenochi nos ta mira ku tin algun nan no ta interesá. Señor, awenochi nos ta mira ku tin algun nan ke sigui na nan mes kaminda. Pero Señor, loke mi sa ta mas di mi trabou. Señor, mi sanger ta kitá for di riba nan. Riba mi, pa bo komprondé, Señor, ku mas di loke bo bisa mi. So, danki pa e almanan ku a komprondé. Señor, bo a bisa kaminda tin dos òf tres ta reuní, einan bo ta. Señor, bo a bisa kaminda un entregá tin fiesta den shelu, i awenochi nos sa ku bo a prepará e fiesta. Señor, mi sa ku e angelnan ta rekosihá. Señor, mi sa ku tin fiesta den shelu, pasobra no un ni dos. Pero tin almanan ke entregá nan bida na Hesus. Chofer di awenochi, mi ke pidi bo Señor seya e almanan aki. Señor no laga nun hende stroba nan. Señor no laga e enemigo gaña nan. Señor laga nan ta firme den nan desishon pa Hesus. I prome ku mi sigui, Señor mi ta hasi un yamada mas. Tin un persona mas ke bisa Señor mi ta kibra bisa ku Hesus. Ruman ta bo bida. Ta bo bida, ruman. Bo bida ta den wega, ruman. Bo ke bisa mi ta binse Jesus. Tin un persona mas. Entrega nos bida di nobo na Jesus. Gloria na Señor. Danki Jesus. Pa e hóben aki mi ta bisa bo algu sumamente importante. Mas o ménos ocho aña pasá mi tabata testifiká den banda abou i nos a boutisá dieshete famia di kual e hóben aki tabata den. Pero e tempu e tabata chikí manera mi mucha ei i el a boutisá. Pero despues el a slip drenta mundu bai. Pero mas o menos nuebe luna pasá su mama yama mi puntra mi ku mi tin un trabou i el a kuminsá traha ku mi. I mi ta papia kuné, mi ta papia kuné, pero mi ta mira ku somewhere den su kurason wak e loke el a hasi ocho aña pasá ainda e rais ta ei. I ora ku mi ta papia ku e hopi aki den siman, e di ku mi, Seti, tin hopi hende mentira. I hopi ki hasi su esfuerso, e ta biba te na zumbu banda abou pa bini te pariba pa aseptá Hesus. Kuantu mas abo ku ta hende grandi ku a biba kaba! Esaki ta un ehèmpel. Laat Dios benshoná bo. Tene firme na Hesus. Renobá bo pakto ku Hesus i bo kana ku Hesus. Danki Hesus. Gloria na Hesus. Mi ta kabi resa. Danki Hesus p'e hoben. El a bin bek kas, Señor. Señor, nos tin pasenshi kuné. Nos sa ku e mundu ta ranka, i segun ku e mundu ta ranka i ku nan ta kai, yuda nos pa nos karga nan, Señor. Señor, awenochi nos tin ku sera, pero nos ta sera ku duel na nos kurason, pasobra apesar ku bo a yama asina fuerte, apesar ku bo papia asina fuerte, Señor, tin personanan ku ta keda mustra Ku nan kasa nan mes boluntat, i esei ta nan a disidí. Señor, sigui spar nan tòg. Sigui yuda nan tòg te ora ku nan entregá nan bida na Hesus. Danki pa tur kos i danki pa e rumannan. Mi ta pidi huntamente ku pordon di nos faltanan. Mi ta pidi den e dushi i tambe poderoso nòmber di bo Santu Yu, Cristo Hesus. Amen. Nos por sinti e personanan.